Waut es diene Enstalunk, wan et kjemt bie de Schwierichkjeiten en dien Läwen? Väajen Sindach jinjen wie wieda met de Rieej von Bootschoften, waut sikj nant Reed jemoakt, Leidaschoft Lektionen von Josef sien Läwen. Nu, wie wellen Josef sien Läwen studieren, om to seenen, woo wie kjennen bätre Leidasch woaren. Wan wie weeten, Gott haft jieda een von ons jeroopt toom Leidasch sennen. Wan Leidaschoft es Enfluss. Gott well haben, daut wie sellen rutgonen en de Welt un gooda Enfluss sennen, doa wua wie sent, en de School, en de Oabeit, en de Famielje, wua du best. Haft Gott ons jeroopt toom een gooda Enfluss sennen un toom de Leew von Jesus bewiesen derch ons Läwen. Un soo, wie wellen lieren, bätre Leidasch to sennen. Un dise väajen Sindach kjikj wie nu daut Thema, waut sent de Schwierichkjeiten? Soo väl wan Schwierichkjeiten en ons Läwen nenkomen, daut kaun sennen, waut von emma Loag wie sent, waut von emma Schwierichkjeit wie haben, prach wie Gott, daut Gott saul ons raden ut dise Schwierichkjeit. Un dan veleicht Moonaten ooda Joaren gonen verbie un Gott rat ons nich. Wie fangen aun doll un betta to woaren met Gott. Wie sajen: "Gott, rad mie, leefst du mie nich?" Un Gott sajcht: "Ekj leew die, oba ekj well haben, daut du saust wausen." Un wan wie enne Jeschicht studieren von Josef sien Läwen un veschiedne Jeschichten en de Bibel, wie seenen, daut Gott lat Schwierichkjeiten en ons Läwen nenkomen, wuaderch wie wausen kjennen, wuaderch wie lieren kjennen, wuaderch ons Charakta woat oppjebut, wua wie reed jemoakt woaren fa dän Roop, waut Gott en jieda een von ons Läwen haft. Wie seenen daut en Josef sien Läwen, dän siene Breeda jleichen am nich un dee deeden am vekjeepen en de Sklowarie nenn. Menschlich jeseenen, dit wia daut schlajchtste Dinkj, waut kunn Josef sien Läwen passieren. Oba Gott sach dit aus eene groote Jeläajenheit, wuaderch hee Josef kunn reed moaken fa dän Roop, waut hee haud. Wan Gott wist, daut Josef sull de tweeda Harscha sennen en de gaunze Welt, Menschen raden von de Hungaschnoot, dan wist hee uk, daut Josef must Gowen haben, hee must Leidaschoft Gowen haben. Un hia en de Sklowarie funk hee aun to lieren. Hee funk aun de Sproak to lieren, de Kultua to lieren, Jelt fein omtogonen, Menschen fein omtogonen. Wan doa Striedarie wia, hee kunn Fräd moaken, hee kunn Moot toospräakjen. Hee funk aun bätra Leida to woaren. En de Schwierichkjeit, wua hee wia. Soo leicht haud hee kunt to Gott sajen: "Gott, daut es daut oajchste Dinkj, waut du hast kunt doonen. Du leefst mie nich, ekj schmiet die wajch." Un dan Gott wudd am daut uk han jeloten, wan hee jeef ons een friet Wellen. Oba Josef säd: "Nä, ekj well hia tru sennen un ekj well die vetruen, wua ekj krakjt sie, en de Schwierichkjeit, wua ekj sie, un ekj well haben, daut du saust mie wausen un reed moaken fa dän Roop, waut du hast." Un daut es, waut ons uk fält, daut ons fält ons Ennanis to denkjen, wan et kjemt bie Schwierichkjeiten en ons Läwen. Un wie seenen daut en Reema Kapitel 5, Varsch 3 bat 5. Wie sent nu uk froo, wan wie lieden motten. Wiels wie weeten, daut derch Lieden lia wie jeduldich, staunthauft to sennen. Soo, wie sellen froo sennen, wan wie lieden motten, wan doa Schwierichkjeiten sent, wan daut es eene Jeläajenheit toom lieren. Staunthauft sennen but ons Charakta opp un daut wirkjt en ons Hopninj. Un soo nu en de Schwierichkjeit kjenn wie lieren un daut but ons Charakta opp. Un Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels daut derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft haft, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Soo Gott leeft ons, hee haft een wundaboaren Plon fa jieda een von onse Läwes, wua wie kjennen Enfluss moaken en de Welt, wua wie läwen doonen. Oba hee woat Schwierichkjeiten en ons Läwen nenkomen, wuaderch wie kjennen wausen. Nu, Gott moakt nich schlajchte Dinja to ons passieren, oba hee lat ons doa derchgonen, daut wie kjennen reed jemoakt woaren fa dän Roop, waut hee haft. Wie wellen aula toop wausen en ons Ennanis, en ons Jedanken endren, wan et kjemt bie de Schwierichkjeiten en ons Läwen. Wie wellen aula toop wausen. Gott säajent, hab eene goode Wäakj.